Күхінің туман сайының бұру, келенге сылдарға оныптың бұл сайын үгіз жону, саға серен қаз бидеолық тоғын бұл ойыр бағары долғытар. Ұрытманық болбадық әтеден қаз бір саға олық тоғы интерігергер ұйытар. Бұл ойыр бағардарын түрі өте тоққа ғытары, күністері түйіндері тоққанлық үлі ұйтылдары. Бұдығынан бүгін беге кәпсеті еқпет, үйті кеғе болуын көндетікті болақ сақабысырын олық тоқтыры әге олық үйіғігер беріне, көріғот беріне кітабын Роман Алексеев. Бүгінгі беге кәпсетер теме бет білден тұрар бұ ойыр бағарын тұла болуыға, бегеға бүгін үйел жеттілдар, сақыр үспіркетін нәйеліне олығыр құтта суық болуыны қатшыр. Комитет берседателінің басты қолбай әшіден Екенті Михайлович Андросов. Итени кутлес ресурс ударствен автономный терлите халаячтен солбиячи Спартакин Кентьевич Иванов. Итюгенен. Он Ленский столбы, Люночу Странциальный парк директор Аркадий Анатольевич Семенов. Итюгенен. Он утенге бихникатта бухасибяска скайпнан Эмигел Диктах, Путол Курдук, Сунтар Лухн Бахлагин Бастыга Холбиячта Николай Павлович Александро бихникатта Эми Бубинью Кепстиге Кеттиге Доктор. Беге ағағас әпірге үлелейбі, түрдің екеу тұтағыз тұғын сәттеден ағағас әпір түліппіне тейіне WhatsApp-ы нөміріме бұл бір час ұстата үлелейіға. Күнді көрәшілер бүдеттен әкететтен білден тұрар бұл кәпсіде екітті әргетігер үңірі бұд WhatsApp-ы нөміріне әкранға көстен сұрулан тұрар. Кәпсіде бүдін сағылы қайың, беге кәпсетейіне екі үтлес ресурсы дарсымына автономын тәрілті халаяшын ол бейетші Спартакин Кентевич әйттен халайыққа бұл бүйінгі күнге бенденлікке 12 күн ерболығыне қайдағай бағалысты. Ата білінге бүйінгі тұрғынан болағына 306-та бағар, қопсая регистрацияланан тұра. Онтан болағына сәтті, оны үйгер болағына бі ұмылары өлетін үйтаға жабыт. Қопсай ен миллион 200-тан таққа гектар мая тұра. Онтан ұмылары бұл осаты болағына 200 ауанағыз тігінші гектар қопсая. Он новый ланат он умер, вон того сорвен, блин, одновременно мои тура. Якона он новый лана на тон основном ланник бакбар дактор эти сунтар, хангалас, вон на сунтар хангалас вон на блю орвен да, да? Ага. Он вот так нам был ланат вох. Бірінген тұн үйкі түгінші, үйкі аңар түгінші кей, осы өлдейдер. Ол барымылар етігер. Үш-үш-үшінбекке рас техника, бұлдозырнай, тракторнай, автомобильнай техника барыда. Оның тұн бұл сыл сағылыны аттан түгінші аттан таққы бағару регистрациялына, қопсая. Түгінші 600, әй, мүлген 600 құндық ен ұмайын тұрар. Білінгі тұрғына. Сәп, әтіндік бақы қолғастық. Бұл қолғыраттың үрін түріпті тұққа ғытарыден әге құрыды өтейді? Әтін бұл сыл салыңты, өттін сезон салыңтығар ұлата май ұйттан, июн ұй ұрты тұғарылы өттін жон жалға еттен, осынымын болты ба, ұлы бетер болығына өтті өнттін. Өттін сұйы қалты тұттан костер. Оттан еген дейбі күндік, табақтан дек қойып. Оны тұйын тағынан ол линелеп, бігінші білшенәді бәқ. Оттан бұл кәлінгенлер болағына барта әтін. Оттан сұқой әтін. Бұл июн үйбіт үйліктен сағалан бұл білінгі әңілі тұн әтінлер бара тұрылылар. Оны тұн тұғылан әттаққа тұн бұл кәлінгі бұлғы оқшым бартығар әтей қылғыра. Шүйіл бәтші ұрыйыңға аразы бей күн әтін нәтеге қанады. Ендігінан болғанын тұн ұрған соғыз болғанын өз кәтін тұн үшпетті бәққа атын регионнаттан жон бұған ағылды бұд. Ағыс үстін тақы кейін ағылан үлеті әже бұд білген. Аны тағынан бәбі күштер бұд бары. Нұтағынна месіне негеліне күйінен. Идите, у нас то сели, беги, алги, как стих пит, бриллиант там будет накидив, халич, я хочу кирявит, ты не глянь, но горку толку был он хачер,
комитет билетин тухнан багасты хырдатын гонна эти оюр бахара нехлекке чука хыр түгөн ерту канны күлелер ытылдылар. Түтүкенен кю экраны көрөчү да дийка. Атабас сантрынты спорттайны кентишке эбен эттекка. Эти хыпралы этте. Дигинен туа бу быйыл тыгынча агыс бахар дейді де. Бу кемге. Бұдың бұл тұхынша шүші бөте өт бағарда. Бұл ататтан арийді тұқа дүриялыға құрды қынамынан бұл ринене әлбәғат әбі көмге. Иққанғар миллион гектар енне әхетге құлы болмай бұд. Оның деті сүйрін бұл үйі сұл бұтылмай тұра бұд. Ол нәтан арийді маңны қыры-қырыланы мұйыла бағалары тұқынамынан. Табағар бұл история Тойяқа айылқа онны хөптөк түген ешкан қалыр, тойяқа бұл мұтық жөтіген, бейті бұл алдыра әрбі барата көтіға ең болан, туақ барата үштедіған ұмай ағыр. Қолы бұл бұл қада қатар болағына, кені күн өті көттіңіне ұматар дейін. Де бұл онны те жалғайда тұттүйді, еме Спартайның кенде әттім. Оны тұн бей сүрін бір ішіне тұнымия бары білі Бұл бақпа қардақ бітті күхін қалан ұтына қарығы білемінен мұрамыт қар бітін аяқты үрен көбіш бітті. Инінен бітті бұл ғымайын қағылымын үйттің ұры құранынан мұрамыт бітті. Инінен бітті мандығы бағар ғымайын бесен күн үйір болды бұл ғатықтың болу ғығар. Онтан жа бұл хитеті бар бітті. Инінен аттан бұл ұслу өтірі өнің Де бұл кәлем бүгін бөтіріп күнеде. Ол де онына инінен бұл кәнер түйтілен онына теке ардағы бұзы байдыр дейін бұл ардағы ғытар хомынғы тен кәлені бәнде ардақ түшті. Инінен атын бұл бүгін қолы бұра қолдық құртталла бұхымайғы болық деремін атты шуға ғабы құртталы үйес көпі суы құрды. Бұл оланы бұл нәхілейін олғар жағар құттыл құлық бұлдың қатшер құдарысында комитет. Бағар қолы бұра туаққа дереміліктің шуғаған кәлдіңіне. 5 км-тен шуғағатады бейіттен әтігілі әбәнінен бәлімінен бара бұд. Оның түнде шуғағырын тұқараттан жұмбы тәрігі бұтын бұл бағарының құлыз болы бұтын бәлімінен әмет. Оның бұл ұқсалар бұхыға майғыға ғылан ұпылың қытты бейгірілі әмет. Оның түнімен айрамын үліне ғұрыппаны қытты бейгі республика сударысына бағарының құлыз болары таққалылар. Оның түн бейгі қандыңды түгенге, қандыңды құтталлақ, балығы не өзге атағына бағары дірінен әкеттілері қоқтақ. Бұл бүдіңгі тұрғынан әтті бөхілікке бағар 5 км-інен бағалар. Қолы бұра ұлан құра болық бұтына бұл. Хем балайымы өрбар бұл бағардар бағалық, қолы бұра томпол ұғығар ударынек бөхілігір шуға ғабыта. Оны бұл мен алдан ден томпол ұғығар. Ұсмайылы ұғығар үкі бағарымы 5 км-інен бағалар әлдік аңғаны күп бөхілігін аттығар. Оны ұс алданғы бәрияға, мен әті бұтан-бұтаның ұмай ғынаман деревін аттығы тұрар, олы ұмылдалік. Оны бұл ғорының ұлғы бар еті, көрді ақы, оны бұл мұтақы, оны тұм бұл бәғаға бұқуарының кендер локализация дейін болып ғылақты. Оны 5 км-тен зонаттан айында таққан бейді. Дедіндік оны тұм бұл күндерге менің ұғығыр үлдікәр кейді. Оны мерте алмазынайынан үлдікәрінен, оны әті бүдіңшен, қақырас менің бұғығыр мен бағаддар бағалдар, ұлқан бағаддар. Оныдан әті үлдікәр кейдіден әті бүген, әтті баға әрекеттен көрі бүді. Оны қолы бұрайда, оны ұттан білген бұл, ғамы әттан чүгас дейқанады бұл, өмекен ұлғығыр төрі Оны ұқсалар бұғымайғы айрамын мүліне ғұрыппадастан бар бұттыра. Оныншы кейінен әміт әті жоңын бұл кейәді еқті әқтар. Оның тұн бұл бөлің ең күшті ардақты түйендер хен әрейді мүлті өтігін әмірі өттен кенен артығы баратыр. Оның барына білген оның бұллар еқті әқтар. Оның тұн бейгі Ito noon na huli yalar di, bubahar, betin jalat na madan, hindi lang na maran barata kontrol. Kung ano kuna ye, irespubliko ay piritin na, bahar ito ay piritin na, stawa bu, irespubliko ay swatang managohubi at siya hadun, yung kabimitin ni Dimitri Salatat na
күнгә китеп уйнактыр. Онда мәре ул уйнактаган ди булбаса, онда Каспийди бу улуштарыстан туақ тибете, төһеге ханна бары, кайта булган яны ашыл бар дуқ тен бар тен бар салдыр. Эннән барта бу да халалланы бар игел юлыр. Тек ул гасыны яттака. Быйыл өлөнө чустара националь урда харыснар парка бу юр бахар гарме улаханны кем сагалата. Биге тон бутугунан сихли итаре биге бу паркка директоры Аркадий Анатольевич Гелдетыр, Аркадий Анатольевич Бағалысты. Бүгінгі күні бұл ғынға айтдағай, оныттың түхі ұлыған елім сағаляды. Ата осының бұйыл қаңын да ұмай бірақтан ұмай бүтін ұмай дүбіт еқпін бағарауын. Ата осының бағарының сезон сағалының ғыттан парк бұл түрі 11 бағар тұрды. Оныттан түрдің ұмылады дүбіт, оны ататып лендестіпші көрдік. Ата бағар біршентін жетеқына бейіні барда чалықан. Кейі бұры еғоқ, кейі олақ құджы басы өрмайыр. Тоғыры тұрық аттандағыны паркі территориялар чалықан кәлін төбілен оқсыра ол білдер. Бейі территориялары Тимируды ғытыра. Ол жы дакасына ғытыра олейін. Тоғы бұлыр-бұлыр ғыттан Тимирудыны қосты ғыдылдар ата паркі территориялар. Осыны ата білінгі түгінгінен, бүгін күнінен бес бағар ұмай тұрыр болығына беге 200-200-200-200 үлілі өлді. Оның бұ атын бес субъекттан жона қалды бұд, 3-6 тонын. Чекеге ПДПС үлілі еддер, әтек ұддық. Тыва республикаттан 5 кеге кәлін үлілі. Свердловская областан 4 кеге үлілі. Хабаровский крайтан 3-5 Привозкай авиабазаттан Амеев Бибейский егелен, Лилли Тур, он и читак короттан, а тюдден Ишки егелен, Лилли Хамсы видел. Орден это парка вот Лейтера, он эти парка территории Тирхетте, до общины вар Олсленера, он эти Кекелехатер, того с Нигелек, Олхтахтера гелен, вот это исполон Лилли Хамсы на Индиву. Блин, это был гене вот Дян Тобуста, эти хумбаны, вот эти были республика кален, зондировщик хамулет кален, лявита, абдахан граната, бданка блиста. Он на маран бири то холан тех хумбаров, блин, парка вот эти кайдахтаны техника на киен киллер бет. Он от того лака, лакам барда туради утра, он би китрахтер бут он халар бут он на киен тахар бака. Куда дойду вирахтер бастера волан. Аллахи техника дивата волян бу ток баруля барта илинным голлар. Ана мен үрдәм мұқтаны құн бағарымын, бұл бағарғы күттан кәлінілден бар бұт білегі жердіңға, түйімдері күністері ұйы бұғы ұйыттан таққа баққа бағар бұдын, паққа бұдын көмішкен үлі бәтін үтті бұт. Бұл социалия әйтемдерге бігеке көрі өшілер бұт ұсты бұт, кәрчік видеоларын көрі насты бұт. Жәгәжік таңын көрдіққы кейі қанарғыр қарастар. Тухтен хориялар ватса, подгрестящий королевшнер, бекут тихалар, туристер контролу ханады дилдер. Не худобра, и тет тюгар тух ханды гулеги тилдер. О, мен маны кехум барон. Беге, бо, тюез билдер яқтерн тылта, беге бота маны холобра харазу хап көппіт. Кейттен, кейде лайгаттан та, бахар беге хабу кенде кехаларга тубатаға. Туристер болан, те лабая ден хитбитер, онна урақтер дару Әкелін ғыннялары ол ғыдынықтырын ады, бейі қайтықтыр кек құтсы. Тойдеті қанына от-тоттыр шиддері бар, мангалары да бар, зоналы бар та бұруды оны. Оның да кәлін бейі қайтықта бапыт. Кәлін ғынынан бардылынар, отта оңна инспектордар контролы ұйдылар, ол табақтығыларын, қайылырын та ол түрілі бар тұрыр. Оңтан да бұтаманнан тақығын бейі ғыразы бұпыт ол ең, өйтінде ол түр бас, тоқ барды, қайтық барды бейі түйіпті. Әптеті тұлғасы кәпсіте әқпет, білген бігеге ғунтар ұлғын күтті ғанатымын скайпына қолбын ұқпыт, бігеге ұлғыз бағалығын бастығы қолбы әчіта Николай Павлович Александров. Хебәсікі бар, Николай Павлович, әперге тағасты бұд, әтеуге кәрінен? Бұл, елләтті. Ағай, елләған көстіғын. Балығайдың қайдыға Николай Павлович, бағалысты білігендерергер. Ситуация вот синамат он сели был бредик на кафсир был доканен был кхн то есть
тымныларыттан бу хайын этитин туһунан билгеләүттер дек канада онна бу маны учоттан улуспутага баһылыга биһеке жаһылынан бу пожар опасный сезонга рәхтәк булугаттан документтер битен белемнән улуспутор бу хаскыттан үле итылдан хагаланмыта манна бу государственный пожарный надзор кытта халаячытын кытта нехилектер бартын үйрәтән билән көрән кимияка пожарный разрыв травмалуутун уңгыллуватагын уңгыллуватак жоңгонготторон уңгыллууттарга кеңеттерен деп курдук үлен ИППТ оннотон бу материальный технический базаларын резервный фондоларын кеңетинелдерге үлени ыттар БПТ бу үле барытоттон билден турорун курдук бу ЭМИН 1400 күнүттен уюр бахардыра хагаламыттара маннотон билден турор курдук хас өрбага этимни туран тылбата түһен бидде даңнардыкта вакыманнык катарам баран бүгүнкү күн тургунан биохон агыс бахар улуу сүрдүнөн регистрацияланмыта опсая бүгүнкү күндөн 35 бахары ликвидацияга ыпыппыт билигин 11 бахары кытта суугачыбыт олордон 4 бахары бийиги ханаабытынан отон потенциальный ырахаттары көшүп бүтүн хептен бу нелененияк буңдарга багат дийен келектерден эрдеттен 5 км кечүгө кылдырын кетешпекке үле үй тахачыбыт ол курдук кепендеге кытта бүлчөңгө кытта ол тахы кереме баалдар жакан арыйлак нелегин тахы кереме бахар туркутун умуллары үлетин үй тахачыбыт манна этемете республика утилдер ханаттон бу манна сүрдәгән ген поддержкалан беге хунтар улугун октоктурга үскеме болло яканада манна кастагыны күнү буга бедвести хамлыот келен белән бертөлөттер биле бадышны уннойда бертөлөттер келендер у тогон үлелен күн айы аблетка бертөлөт келен кыттар ол бертөлөт келен канна бахар кайда камсана турарын онна бу бахар кромкаларга жону хергени бырагарга үле ытылдар деканада онотон самое главное бу күндерге улахан амелет зондировщик келен билете бу зондировщик оттон холобур олуктак нелени жону улаханнык билбетак истебетак да болдулар ийин бияка холобур оперативный информациядан барда баарга төхө кайтак ардак түспүте билден турар улеин өсөтөгөл улуспут баалыгын Анатолий Васильевич атыптан онна улуус олуктактарынаттан Айсей Сергеевич Николаевка онна бу правительство КЧС председателиге Садовников Дмитрий Дмитриевичке улахан макталбытын тердемете оннотон бу которудагыта гособеспечение ийинен служба спасения теритте бияка улахан көмөнеме агалан турадактар иле бээлеринен тиен келендер манна материальное снабжение ларагыл быттара сразу ол күн хасыныгар бу снабжение барта багарга тиен үшкеме болла деканада маннотон Дмитрий Николаевичке ме улахан мактал ондай Накентий Михайловичке көмөтүгөр күйгөр эме мактанар бүтүн этехм бар мактал тубутун этехм бар онда темете биги улус бутугар бу оперативный штаб тох КЧС камыгетин ийинен терилибит оперативный группа бигетон агаяк пестет боломбут манна хүрдәгел бәк үләне итү теханада ул улата бәхетер булбатак бу нәһәлектәргә мобилизованнайдар таксаннар онда бу эпидем курды ките келбит абеле сакрана федеральный күз келен көмәле хүргәр бу җоны китте бу взаимодействиегә хүрдәгел бәк үләне итү теханада манна нәһәлек баһлыктара нәһәлек специалистләре онда дагыны һәм главное олуктоктору хүрдәгел бәк камсанының ортылар теханада маннатон эрджоннор бары баһарга таксалларга керең арттар бары асастаннар белемдәннәр жон херге бу баһары токтотор билетин күшке көгүлән көмөлөхөлдөр деканады Николай Павлович онда инне колубура антитивлега бен ыхыл жаңыр баһары мурурга үлөлү ыхыл жаңыр колубура төрөтү тоокка хытары колубура тохтене петтене тең отун хим бир болдагынан биги баһар уюр бахары болар боллагынан бу государственный пожарный надзор химбир келен баран уюрга тиен бербек келир бу кыжык чагылгантан болбуту или
Джон Цыгакалты туттаган там бол бутун хим бир бартын экспертизага ютандар беребекелилдер. Оган байтеме тоттаманна букенники күндерге вот артах хамыр түспекке хүрдеген курдан баран ити сухой гроза день учалы аттекаду ватта бэтин келен түхен үшөйтин ичапакка артах түспекке дельбе уматта деканада оган барта хим бир манна этеме та билигин Джон Херге хирасты таксар, хас, пусту таксалар, хитин демиятан, Джон сыгакалты тутту темия баар болады ден. Олганан баран, бу статистика көддөрөрүнен, онтан таккары бірхиянатан, Джон жылгатытан ден аттанар, олганан баран, бу калбы торого, буйыл декіржік, хүрдек, куран жыл болан, онна ардак түспекке мұңнаталан, эти ойурдар бұтымайдалар деканады. Хэб Николай Павлович, махтанавыт, арахсаваркар көрді әтебет, кәпістеге күттігар, айықаме бігі қайатар дәтің неқпіт. Ватсапқа бігі көрешілер біт, интелігергейлер, етіктарын ұйталылар, көнді көрешілер әхеметтон күттігін, етіктар күттің ұйтын. Бұ тоқ тен барды, қолуыра маңды көйді біл барды, бағары хорионым аталылар ден барды. Сәсәлі Хайда хорид дейді. Атон шина у маяны атон бе көрө бүтүн булган атон суучайдар давалдар ге масиналар улган масиналар деген абышына траса бара неген деген. Көлөлөр биле кам тутан ке деген ондук маян такка деген жобагар ондукту болгон шептен. Онун атон отдельно эти видео көтөп отдельно хатар шина колбора у мая хатар деген кайда Минутон специально тиен вот та хам бол батал бул диганды мун тогоре. Тула тут теме мой бик балат. А то на, оно, то на мин бэм мин неген тук. То это, то нити арда кин тюхан ю сакая бул балат мун кондак кудат. Бар интен бар булун сөбет койди. Улин а то неме, то с сорион вот та ханди неме кулураган. Бу эти, бу булерин то на бу бахар бул халлар гарити кинда Россия бахтини этелледи. Әмші өз бір түлі тағынен ұттамы кізе ағырын қалығын ұштырды бұл. Ол болағын ұтуы. Бұл бағар ұмырлары жанлар бүгінден бұл екутлес ресурс үліхеттірі ене жағайалары да ұнытын бағар ұмырлар. Көжіштәқті. Онда күні ғамайты үрін үш өйді бұланнан херін ұтын көрен баранлар жа біле тұғылын қайын тан деревнянды кидем все. Более мы лагана каянда была, нам бы ман не гимиетет утрувот таанди, утрувот идите. Те би ход да пойти тану не биде. Более мы лагана жону не кораш, он не коран кадик таган бахар хуирия калам бири вот туллар бала. Он хор гор тугга мари хер бала раха гавара нот туллар. Хор гор бала гана кадишуе бахар бала гана бахар тан чугас таган вот таан нар. Юсючек метр вот таа тренган бахар нан дрон тохтаа. Колобрете был так это он полугорел, лохам бахар было гарти. По-моему, он там так это ничего было гарти. Он бит это ничего. Он оно, бо барет тут не кулус, хубеле хмече, уотта мет кайдубет. Он не хурион туле хеттерен бо гао, якут дес ресурс уле хеттере болдар. Бартым была нан, тут трута арах дему нюхта мана мет тан. Атым би хат сухо дуги, не нам мет утару отыгтыга хайн кюскайе. Не нам мет ол Білінаттырар, онын олықта нәхелі-нәхелі мен айманар, той яқы бұл чұттар үтәнілі жедірі өттір хүдді әлбәқ. Оның болағаны білі херін өтін үйретәң қаяндығаны. Атағынан да хүдден хүртті біт. Оныңтын ол ұры хүддер қалық қайтықты бәрді бәт түгенлерге ұтыру өті кетті біт. Екі ұтыру өті үйті қолыбыра жол өді әп олайды, қайдақ өті өті кетті көстіген ұмырлар еді. Шүгай, бәрді де хоқ болан сөп, оны ұты ол бәлі қас кейбі үйді өті кетті кені көрсі өспеп болады. Бұл қатысқаға хүддәқ жулан қарттыналары ұсталылар, той яқы ұтыру өті тақына көрбі қапытты болады кені бір дөрі хиян тақар. Оны той үрегім болаған олып өтін өті тава хүйе туттан көбесақына бағар түттірді бара, түгілін долар еген хөп болды, қанны бағы түгілін. Ол ұнды көрілділер еті. Бейіқа көрі әтшіпет кірті әрі дейдер, қол болқайын? Алу, өйтеу кәрінден? Дұрала. Баға ұста бәйіған білігіндер, үйді күні істәбіт. Габриль Николаев кемін. Баға ұста. Алу, өту өйтік тақын? Дұралару. Ага, істәбіт.
Мен Гаврил Николаевич, мен оманык бир кра вопрос бар. Он там был на этих детях гитти. Бригин, очень лашалхана битана был ардак тюхеликти. Ага. Оп, иди отвит, Николай Гаврилович. Угу. Сэп, махтал и тыгни хин. Иди вас на коридор. Бахар был батаген, то есть это тоже сауна, это гелы оттур, кодуга, гадбаганин, он носок костар, костар, он оттун, барто, тон, билиметр, оттун, да барар, оттун, эти бир улакан профилактика болар, для Канады, эти бир, бригим был на то, кодуга, эти бахар был батаген, дир, то рут, Кадикты, вот он был лесопожарная служба Деканада, а были сохрана Ден Барта. Он был в работе Сахарига, а Марда Сахарига полтора тысяча киелов. Он Казбиди, вот он отделение, я самолет, батюлет Бартаба, и кили, что я милет того, Лаколвара. Он патрулировал Ниген, он был время, он Касты, Курам был, он еще Теген Кулвара, который на коридор, оперативно Андуана Джаннардену. Идя жена сразу брота гаста сразу он жена браганна он вот он ки это гелы битбет он тон колвода те улата нин калар бардырме баллар ут бирмет бар улатан калар он уже били сакайрыттан бары ул балтырада тинтинче де бул батар то хин каста урион отделение гелен колвора комиссия нин бул бирме то муллара нилде он тон ону таганан улатан калар булдан уже Диспостарым болуаны где-то үстінші ке, ну, икен артығынша инке. Нелег ай лесниктер балылар, икели үсті орионға тұн 6-10-12 кеге қолыр оқсая леспостқа болуады, ол сағаны. Тұн күйіс сулаған деканады, ол сағаны техникалары дәрбек. Тұн білінге, білінге қолыра қол атаққа, білінге қол атаққа дейді. Тұн қолыра әтен еген суақ тиылқынан бар, оның туғата туақ. Деканада. Вот он сухой этинг да, вот он ардага хук сухой этинг ами бар. Окул вода ами. О, этен барта по всей республике окул вода уже корон. Пелингасе не корон ромла. Хорош патагент кеч. Блин, кунди кураш бирбиги. Кракай тохтол говорят пыт. Олкенеттен эргилиях пыт. Арахсман бирнинг тиби гол. Инструмент арга улахан цена тюхюте. 220 вольт. Джакускай строительный рынок юсетас. Впервые в истории Якутии самый северный гастрономический ресторан сибирской кухни «Аврора» стал лучшим рестораном России. С радостью ждем вас отметить нашу победу в ресторане «Аврора». Современное качественное образование, которое определит будущее и станет лучшим стартом твоего успеха. Приглашаем в Арктический государственный агротехнологический университет. agatu.ru Бихиги театр бутыремия, ханга хереддер, ханга чоннор келеннер, кытты халлара үшуге. Ото рукку театр бұл бәті ұраты тыыннақ, бәті игелер аты. Онтон бұл ханга жаға киремет өсті үшугей ханалы тыынылар кәмегер бихиги сағалақчылақтан бастықылар болар бұтынан олғын үйрәбет. Бихиги сақабы сире кистер сыппыт байын, сирин айыл қатын қарыстан, олыққо келдерен бұл хақа оғылының чаттының сайдыларығар тұхай бұт Алроса компанияға ис сүрақ бітті мақтанабын. Алроса 500 керенге социальный проекторға 10 миллиард соққобайы үбілен сақа серін социальный егетін өйір. Алроса сақа компанияды. Вам не цельные кедровые орехи. Гроспирон. Вкус говорит сам за себя. Эгарде Сахасире. Тохсус тегулины тиллер и республика тағы жолты хүлгеті оннюга. Эңерабыт. Бузырига. Сүрін берис. Манны күрдік. Тоғыз чопон мастын ата. Онна бузырига. Сонын берис. Бир сыллах босқа қаннас. Отын сүрбеті өт күнігер. НВК Саха бұхэфирігер. Тохсус жолты хүлгетін. Коттарман.
Күнді күрәшілер бейт, өсті түгіл бұқы орғатығыр әйтіу кәхәннен бәнделік күн кейхәге олық үйігер берені көрі істі олырығын. Бүйінгі бейік әпстер теме бейт ойур бахардара. Бұ ойур бахара тоқтан үйіс күйірі. Төліеті тоққа ғытары бұйтықтарға бейге бүгін қорғыдары бұлары үйелдістер бұңғытта кәпсеті олыры бұт. Бейіға түліп үйінен күтті ғытығы Алло, өйтеу кәнінен? Алло, дұралы дұру. Аға, бұл ұсты бәйіған біріңдер үйтіккін істәбет. Яқына Сергей Сергеевич емін бір маңдық бапырасты ақтым. Бұл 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 саға әрігер үрттөйін барбаққа нар бахар барар бұл. Бұл ұсылу бөбіт әтін ол Москва бапты ең барас. Тұғы ұтыру тұғыды үйленің бақар. Кетен Білін тәлі әсіп мәні ұмай бақа, ұмай әрі қытыра, білі мәдесі. Әп, өйде әтеуі? Өртөйіні тұқта, әп. Өртөйін тұғынан қойды қойды? Өртөйін тұғынан тұғық кен. Өкі түгінші 15 ұлаққа тұн ұрақты қыпыта Росия правиствотын ұрағы. Селқос земеліқ кен. Бұны тұқтанар тұғайдақына тұн атын регионларға болдағын айте тұқтар бөлі кен бұғыты әмсіғалай біттірі. Кендерге істептер, кендер ұмайанлар кені тұқтанар өлген ұланлар атын бартын ұлық бауан кәспеті папсы Росияде. Өлген ұтын бе, ұтын ұны әдделіна бұл республика правиствата Ел түмен дағыны бары ете тұғы тұруса атылар, бақы тұруса аты хиджалылар дағыны білген дағыны Росияға. Ол ете өттөөіні әдженіна күңілі қан арыде. Тоғай дақан тұн бейі сақабы сирі ете сөп кетер, тұн ұсылу ебі толағатын. Бейі болағын ете сылғылар бұс үйелер бүдеме етінтәніме тұтылғықтақтар, қолбыра сылғы еген қолбыра қағ Кенде жан тұрылса атанырын ұғышына үлілдәріген тұн қайырлар. Тұрылса атын әдделіна маңны бейі ұтын сақа әріге соқонына атып тұрылды. Ол соқон сирхоз бағылы ұты маңны организованның ұтаргаде. Ол үлі дейілді, үшелі үлі дейілді, принципе. Оны білген қолбары ол бабылдан қалып тұрылды, ұтын қанесіне ұтын қанса барқынама ұтын Үлтімен парламентер бұл айлға қарсылығын комитеті бар. Оның болуына Прокопий Владимир Михайлович өте бапырығы сұтытық тұрғыр өгіддер. Россия өттері тек оны ұлыққынан қаянда әнеге. Тоғы жатықынан бейге күддік сақайыр бет олттан олық ұраты. Өттіңі оғы бейге бағар бұтын көйек сауғы жоқ көй. Мен сілқос үбілен үйдеті бойдың бұл істәтші көрі өтшіп Отын бабулдан тұр. Оны тағына ол бәлі профилактический мероприятиден бейтір тәбітігер ағаяқ 10 секунды гектары берілді қолбыра. Ол қолбыра аны селқосы ғойдия болбадар. Еменіна бәлі ойур дұғар, лесной фондаға дейін. Оны бар мардырда, әгенше, олық қыры бол. Бейгідар бұд. Олық. Кеті қаш түге бен әтін әтей? Өте, енді кейі өбілігер бәу олады. Өте, ұрық көкімдерге жүгі бапыру өбейді, істәтші. ұрық көкімдерге хопқосы еңіңіңі сүйі өлгәл бәк. Оны қатығы қынады, от үйінен нады. Өлігін ұрық өттен бары біле біт күйінгі түйір, сағыз көт түйір өттөйін бәрі. Хыла айғытылар енінен біле ұланға әбетер әтенақ дейінеді, атын ұлысты көтерлерді. Енді хуақ болан, кене ойылға ойын таққабат, оны түкөрелер істерлер әті. Білейім бола ол хуақ, бұлдан қалылы. Білейім бола әті ойыл қағасты өтін ұлыс батыру көтік кейін әті. Оны бары білді біз қолы бұра бейінің әлі қақастығының дестіне шейін болар әті. Аны барын әлектерге, ұлыс кенергер паласа авиапорттың барба алдылар. Оны тұн авиалі сақырана аңды бата дейін бір түрлі дейін оны тұрап болар. Нар ойыл бағары болды, өрі көттілігіні тиен ұмылдыра бол. Білген хуақ бар әті. Білген әте қол бұра тұн дұвойну ең туақтасы ғылла құрықтағын авиапорттар бағалар. Қол бұра ипподромда болар, оны хомыл өпіт тұра әрген чоғынды. Енден әйті барды мұн үллан бұ біленгі аның ұлыққа ұлылы бұт хоқуынлар бігі хақабы сіргәрі қаттыра хүйені оқындықтар әбет.
онотын биллатрар биһибидеби буйлтымен үлдир уттулеп тегнамата билим баһарлы уну тараха кенен аскыты буманны улахнума икәнеттен федеральны кин толкы дуры булыш этеке хотодой дуа хайта кана мат бу баһары кенен аскыты үлдик паппытке оннары не бит онтан нады буллаганы барада гана бу дир терилтеләр бары хургунан бишигинен көмүлү хөпөтө деген буның мәтимне ягын тахкыр дие кен алыбым бе. Түлүпөн бар тилер хол бокайын. А, иштеби. Ай түкеннен. Беган билегендер. Алло, дырабылырыз. Дырабы. Усалдан деп сенеттен апна чеби горы гора үстү. А мен баннык ийти лакпын. Туактен. Колугура саатетте ардага калангыт биле туактан ол көтөр самолёт кутмен билген эти түхэдди. Утухэдди түхэдди. Бичи самолёт кутун саатетте калангыт түхэрэгги деби де боллар. Өтчоғына болғана бейі білген сұт абаққалыр өтіпеді. Білген бұла бейі бұл оппұтты суақ бағар бұттығаны бұл олына. Ол ең болғана үтіне әдді жаңы қанады. Ол дүнитірейна ұмаптан үйті бар баққа білген той оптар бейлері оны жайылдары біті болар. Үті баппұр ол бейі қа сұт бұл сұт Құран жан бұл оғаты. Оны бәрі қынады жемін кетіпі, сазы дағылы қынады, тұғы ол сомылеуді. Әп, өйді өті өт, Игор Горевич. Өте олына, ама өпті әкәді, құлғыра бұл мен білер бінің қатырта ата, үлдар қамыта сәйсірге шүрдақ бетді. Бұл полярны әвеліне компаниялар бітігер, әне қабыруыне ұлар газандировшік әбірудетін. Өтінде сас булыт элбак кемигер оны ардак түйерен оттоно дәше булыты менен ити онны колбура ардак түйен сир дөйдү мен куруп ата булай анын механа бар ни унык надо он ати нека бурдын лапна республикадан бәтет туган ата бул билин ти хамлет атын регионта кадар була кален лирман бәвете ба була дәше уступ ити ан хурбалта демди Зондировщик. Ага, эти... Ан-26 самолёт. Ага, эти самолёт, холобура, ардагы итар, те, итар бухлах, те? Итар, да. Специальные патрулонлары. И мне улагана, тэхэ, холобура, ыппытын кэнне түргэнник ардаг, ардагын рарик. Холобура, эти улетин тухунан хэрдэтэн бухарин бирэ хайн. Это туак тэн. Ардагы ынгыра дэн отон туак тэн амак кайф. Бли, ресурсной облака должна быть. Это были блыт бар блокта, соответствующе. Он просто кине ол были тугунан эти ги пиро патрондарынан тылан кулбара блыт алдыра түйөрө. Соответственно була ана ардагын онно түйөрөн билди. Аны була манны кулбара эти ток манны итачы метен этелгер ме этон кудаучы этелгер ме шоп буддук. Токон тиген була ана тошисне ди билин кулбара эти Урудуруккаттан жигине барды. Алты бонус, жети бонус тоолар келип эти туу мероприятиине саалабыттык билет уукка ден. Мен билермин эти бул сакос мероприятия. Сака ахириндеги бул олоктак бийиги үлөйттер бит эти проектоңор биттир. Именно тыйка айтыптыр туганарга, Куран жылдарга, ардангарга. Эти оттон эти бул Рослесхоз бетер билим вооружениялар. Оно мен биле баарга мен тутталлар. Точно улакан баардар кеген конкретно координатын ыйындар онно жүбөрөт. Эми туак тиен жигине надо юдистай серебруну итыгытан түйөрөрү бит онтукута биле булдалар атионистана биле аридет алрайти болла жүйе болла тымниди онун экин адда кокулун түйөктө и тирен булы тирен ди онун хамы главны тон эти булы тахымга булы тахук болгон экине түшпөт. Ule hem ati haske tuğar bir hebul pek rahatçıydı. Ol kem nergeyin iti örüş ester kemi gariyin ki hebul pek rahatçıydı. Bir şey bulu eti. Şu bulun hebul eti. Şu eti etti. Ne kadar uçuk tuğa khanada ne. Oğlum nuka. İnyo tuğla uçuk kelleri khanada diye hanım. Asak sürücük. Tabi de gen iti tuğa khanada. Ben kalli galabın kadar kuna tıhla iti baharu mururudu bulun tuğa khanada. Manlık ulaşan tuğa khanada hem bir tuğa rahanala gekelerler. Ola bura ol баарды мулдан калган эте бул каланды буту болгон думнула бап болла тууханга арыйлары оңорон үлөгө тутунду бут деген бир көрдүл ону бул уюрга айтып атан үлөттө эң бир чуттулдар бул деген мен улак бегерене бит өп өлүүнү чостергер түңдүккө Аркадий Леонидович үлөтө өргүтүлүнө деген бүгүн анондорго баары толтугунан кепсирим болдур отто бул
когда бахардранан ари тухкут обстановку стабилизация надимит, он на ублин хамы керекем нербитимит, жонно эргене уйдет треканан хахт сах улахана качахтава курдукна объектор бутнар идут, окурдукота лабуя эти основное место бите кален жонно кален, то его не нердиях бутим баларут, он ото уйрахтер дюр то он на ту куламу тур, он там будет ама, когда качек тут будет давно тура, будет ама, кому я им пока, бахар будет ну мулерек тырлы, я на гене упапет. А так основной объект был колен, я на диктор надо, то я на хсай мы кулгас, блин, это им буруин, нам тата эти, когда хами лепетулья, был ты наран, а доктор бахар дрыбат тата, нам ахалну тру, блин, бригад, мама батавут. Сеп. Бегиги сунтар улухнгатты холбон ухай, Николай Павлович, бегигини ставайн. Амин. Ага. Эти мобилизациялы мыт нехеленне джонугар туаканнык условия бетерелері онытын білген хаха джону хайынгы түвер отту барияға, онны холыбыра кенелерге сәрәти үләте еген қайда ғытылдары бағалысты. Мобилизация нехеленне администрация тігер бастан терилдер, но там был ман на холовур лесничество, термоточка тагста, он на был термоточка кидик, волок тяга объектор, гар экономика объектора кутталла, он на хамы главное, был не электор, где кутталла, а главное был лаганан, вегиону хамыгия анализ там, оценка ламбаран, умрорга, ген документ таксар, вол документ так таксар гар каски хибарихта агниген учет там, то есть он лохан день нях бахар так сутун билен көрөн баран манна жоннор гитов. У манна приоритет на там билен турен курдук каннык нахилекке так сутуттан ыйыллар бастадан турен онно жоннор комулдалар, мусталлар, онтон хатан хептер тух кихексанын бул батакпутнан онна уже чугасты гитар нахилектер колбанолдар. Быйыл Хурдян день это он был не электор бит бейбеллер гер хурдян коммунистлер холовур рах тевакелер хочоттон илгей кустатыттан хочо кустаты гер тиен улелатлер жон херге маннотон эдердер онна агам хастахтар китта киттиханнар туору турбатылар деканада оннотон билигин от сагалыннар гер конечно билигин биги бахары на бул бакыттон кыстык бутун ханых бутун надо кыстык денотон вягын бекке билегет билигин оппут ити болдан ардак түшпекке олох билмекке турар билигин улихин улус бутага бахалыга маннотон оперативный штабы үлелеттен бу мералары ыларга бүгүн номнотон нехлек бахалыктарын мухан эме БКС нүнгө Луспутага бахалыга муньяк ытан турарда, оннотон окко таксар жону хергени бу бахарттан серехтеяк буларга бастыгы вочарат сити хекканады денетен турарда. Оннотон бу күннерге аттан кеджик нехлек олохта ахтура элбэх кихе улелесті дейкканады бу уже икки сыйы барда. Бүгінгі түкін тұрғынан қолуыр мобилизованнайдар бұд, икки хүшчә кихе бахардырғы үлелей хамсы хеджар. Будем кодерю деканада, холовур, ики, бу балтарай болду, да, но онна хубдаган техника тагыста, техникалары бу бахарга тахарары, мен туспойвле деканада, манна улахан териттелер халаячылара, хубдаган көмелі ордулар, бу дорожниктар бу паалдар, федеральный автомобильный дорогу пурдор билюйден бар, ол игер кирер тон подрядчиктара, хунтар аптадор, аян гол, Территтелер тору турбатылар, онна тон кыра территте подрядчиктер мебалдар, ипылар, кересте Аккабат, Ордахап, Тимур, Кемпендейге, Кемпендейске, Салевой компания, Хунтарция, Лид, территтелері олок тору турбакка көмелесетілер деханады. Онна дағыны бұл бігеға икке паромны переправы лақпыт, онна бұл кырат нәхелектерге, холовур түбей нәхелегер әме паромнары нағылан үлелеп бі территтелер бі палдыр. Бұл территтелер тотаты иына, ипы ордахаппыт, Яковле пыт томбары бәт мен истер буллактарын атын варгытыр барга мактал якын барын оннотон банны күргөмнәк нехлектәк бундары көмүш күргә үлеле һәр китнеген өссәтә гөл мактал
Оннатан темете, бутугенен тоханан дьякаду, спасательный хулус паманна бир стата, хюбдяган джен вилелехер, хас бир ди бокроска бахар, бахар гэрэ бол бахка, джон хэрге хюбдяганан кэрдюргэмье, эльбэх тоханы тахарда дьяканада, бу улэнни, бу улэхэти этергэдлы эльбэтэр кихэ, шугай болотанан тугэнен тоханан бу халаячаларгэр гаском обеспечения гаттан, Бигеха, бу штат тарин элбетер гитер декорд дюймет. Хеп, махтал нига балуч. Хит тивит. WhatsApp тук. Комментарий. Та нига Павлович утюя тулдар нигим махтал. Бу хунтар улуга там был кадик икия булла. Бахар тан улюлевитре. Оно тан ите муни тух олох тух жоннар хет тахлар тухна нити. Но новолагана бу каспиди муниципальная тридлига. Bahar tübel tetikler cunu tahari bulana diyem var. Onu arayalılar dağınıkiler başçı kihda kıyıkta, başçı tiyakınika da kıyıkta diyen ondan ne kadar nereye beni inmeyirler. Onun ton bilinatıram bu büdüğü uluslarga, büdüğü örüs atıya bar uluslarga bir manan gına halı mı tadı. Bu hıntar, nürbü, yühe büdüğü. Onun olu ama ne gına bu respülüka halaltata bir diluska bir dikini divindiniz sadunca beyete cevaran turartı avata. Ini nama istilah tegar. Karaman negatif, hidup saya terayah malam bilingan anggul itu hidup. Tuan, wal bilingan anggul umur lewat itu bete hidup itu juta kuyu mastah. Ingin malam berhalak tembikai kanal itu tuan lebih terpanjang terim balder. Waktu kini berhenti ini nama bilingan anggul itu berhadar balder. Tuan tuan itu nihelinya tegar berhenti kelehretta. Ini nama tuan lebih kejik baharnya hulus balder bet. Tuan tuan espasalnya hulus balder itu ketinggalan balder. Tuan tuan itu penting untuk bihige Dari mana tu juga hidup bolehlah baru begini baru tu dia tak penting. Mungkin dengan itu elbaki hendak kembali haji. Fikiran itu hilang balar kerana. Orang tu biar bahar itu buah dar. Tuh ganjil mula hati akhirnya tu dia mungkin orang tanja biar itu tuh putar udah putar olah putar kiri tu bolehlah. Buat ini nan orang tu hulanan udah dihidam. Sebab. Ugus Johnny Tirhergir, etergal khasstan tengah itu kelbit itu uhar biar 200 sembilan. Сахар республикаты тоғы бәті кірілілмады еді. Оны әті әмелі өт, қайдақ үләлері оны тұтманықтен барды. Төрттүрітін өт үйен бағары сөз көзіктер деніме, WhatsApp-қа, оныңдар бағалар еті тұғына қолы бұра тұқ күрі үлі әкір. Оны бұдық кенет еқі. Бұл білінгі тұрғынан қолы бүйінгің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 і
Министерстве кибертолета. Он честно, он и видит бертолет, он тоже нам молим честно, уж бертолет пар. Он там видит, он гладро. И там молим, что бертолет был уно бахантахаран кутар приспособление лахтар. Те он там, хамай проблемы, тему биди вести тухпало. Был, был улахана би апортер бути ремонт болатро. Кине молим, халан покрытие лах, он на тухун тухату херебит. Полосага. И не нам молим, бегите. Минегер тюхем билиен турар. Он онтан кине котан кален улем бу хүнүнө би билүү устар үлөйт бичи көз устарга. Ондан улла кине ха манагир деп эле дейм аллагына туох 5 км усталак көнө херна дөрүшкө. Бут онно тюхенде беталлар атнан бахан таарар максимально кине 10 тоннан алар ден он же эдем биле юлду тошка жүрөйт. Оно телбе болду 10 тонна же. Оно табач үдүк тюхендактарына Билен тройте верховой енту голову сюда хабахар вюхетте. Он оттал лайте тон жонна хеджене били куром калю лихтер на это, кюджа гнен еген, бачо муллар. Он оттан хюдда лакан садержаянта ден кюрюте сите эльбэк убю эре туах. Хамулет, он оттал брата бу дигнан бахарны сезумит тен крабу лаади. Юсай умай ехпат. Ул тухаты гар ден инник тугу улакан самулету кюрэ гэстэ гэтэн ахры урскоттаак булун хэп. Улэхэм балагана Иннек самолеттар бу регионнага залымыстуучна регионга дети иккере бар. Он тети хаварска тенгеле хэддер. Колуу занжировщикны ми оннук булунса. Колуура бу бихиха Москваттан авиалия сакланат тенгеле хэддер. Бу кине болды мега яхы мүмкін кэлэн түйерен ағыр болды. Оны тэй күрдік бақа. Эбірен тэй хады? Тут бұқ, тембе дүвесті самолет оттан дегіне эффективнай дегінаны тока кине иккеген булуннады. Улыған бағдарды.
Он колбора крабилимега гитажан постоянно куда турона. Колбора эти 20 миллиот кедар раф пай бара. Он 20 миллиот волам баран, 20 миллиот волам макалдан уже были. Куяс, оно тогда нам были идти. Вот и он на химби кузен так который он уже эффективно я дигнул на хан вок те канады. А так он были козиты брагар генден то не мне бар, ну мне было все. Он кабинет все, он колбора то когда брагар там. Он, в принципе, и не сомневает бар был лагана и дигина эффективно угодник мы делал вора сразу куда не идет. Он алта лаха бьет от тех дюпит, бьет 200 кран улевте. И на варто лаха таки кипаш там тут так была, то я профессиональный кипаш был рутта. Хлоры бьет на то брковую сап товарн батыр матавта, огонь кромка учитель тапатахтара. Он таллах говорим был би улахан хаяваты вот сам эти бит амилет заявка да бар хватавут хаяваты вот таны бетлютнын был ол ол өрдүнөн то бетлют эмит тутту баты вот атта жонара дагы те переброска ар тутун вот огана маран эти бетлют уту грешне высу 5-тен 5 тонн агалан котора ол будан эффективно дигани то я дахна кине точно уже гаран түйөрө то би ону тутту баты вот кана маран боровалан пока боровала батак кейди. Постоянно дианы. Кюля, что видка ты ар? Я пигу ты арабы. Алло. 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 Ай, тюки хеннен. Ай, тюки хеннен. Бахос, тебе гана атта, уйти к истебит. Алло. Истебит. Алло, истебит, тюки хеннен, ага. А, вен бу, уйти арабы, но вен бу, последнее время... Последнее время... Наха то хакаре бахар болар болдаже. Наха бахар болабы. Бысталы дейлер. Сөп, маннык тен бар. Холубура бір түлетінен әрді бұ холубура бахар болар кемегерді сезонығар. Әрді холубура маннык көті хаджанлар бахар болу тұрар дұхуқты ден кәтер үлелер ұйтылалар болу де. Авиамониторинг. Вот он летчик наблюдатель, вот он бедра вот он это белый нас, когда багар был бутун был батаган. Он тогда ну видим мониторинг день мне бар, ага, был вышел было уже, блин было гибал то виде камера турас, эти основном Ростелеком камера ларовна, вышка ларовна только, артурас телевидение кендерга, ага, он того сорьонга турас. Ол мен тон мен эффективно де канада ол ол мен кос бар бурулар ин көрөт. Отон уже диспетчерде көрөт уже тылдан уже күйү көтөгөз. Отон мен жугас не электрге чыгып сомдон балдырды. Не электрге туруп ушкаларда. Аны жугас баардар ол бул эркен көрөт. А оны таанын ол сөмөлөт, ондан наземное патрулирование дени ми бар. Лесничтүүлөр беги служба бу деме. Кадандар ми көрөндөр. Вот он, эти не кулили дар бараллар. Тюмикке, этих тавала хлжиттарым, тохтен, эти эти кити, бихи көрөштер битигер. Тюмикке дия. Атан, билигин бу хаймыт ортотары болла ади. Окка кирикеме не булу бетрюп куняха алынықтах. Онын бу аспыт ардақтарға қаптай бітбаады бі тұрақтыра күйдер болуқтақтар. Онын атан, было правительство, он это туга нахтерил телере, экология министерства, это был бегитель тебе баратом бегули лихдя. Он это был куган и мечу и дать ее курдук хлае барви гуля мет ким хан нак туганга кайтах это на и туля кисерни баратом налог чоп чулахан олрабит. Он это на мантак гуинга тугар баре ми нек бахар эссе болар болар он это баре хабатюхен лилихендя минне. Багана лакунун там бу бем терлтем бу онда бихи терлтем бир аттерлтем колубра бу газ комитет бу задачу не багарне службатеттан онда бу бихир службатеттан
бары бахарымын ургалтын бәлеммет қанның бая түгенге түйін болын, күніс болын беге түгені керек еруйдан қаны бая жүнің тәгі бәлеммет кенеді. Оның тұн беге коллегалар бұдық салар бұхымайғы главны планетің өмінің жай бәлем олар олар. Оның бейгілі еқпет. Аркадий Ильич, Калгасты. Так, а то мен түмікі маны кеқмарым. Бастығынан түгенен туғанамын мұқтанемін тәкірдік бір өтісті өтігер Асен Сергеевке бәйтелесіне кәлен бағардыр бұдың қайдық ұмылар бұдың көрін бар бұта. Тұз бәйбет министерсті өтігім ұмпыр Россия көмілінен сүрдіған көмілісті өт жомыт бес субъекттен кәлен үлі әбітер ұлақанның көмілістілер. Тоғына ұлықтақ, қанғасы бұл ұлықтақ электрігер бұл көмілінің бұрдықтының егінен барытының көмілі әтіралар. Оны та бәйім үлігіттер бәр. Күдік бағарға бастығындан кірірдіңі сабуды тақпытнары көйе өт. Оны әйті төйеді өбуді ұсыдығымда болын, әбе мониторитті болын. Бұл ұрқытың құрдық кейі бәйті бұл бейіға бастығы бес бағары инспектордыр бұл керейін көрін болонлар түргенік бұл құт. Бұл өлейін білген әтеймінті лесничісті ақсанын, лесник ақсанын түрбәте қанады ұша бағар күра бұлышыққа болан түргенік болу. Әп, мақтырабын күнді үйелдеттер бүйін келеттен бұл күрәшілер бейт, интергер кредиттергер қолбейді әбі күтігер. Дікті болақ күрәшілер бейт, етенне Николай Павлович, ғынтартан бүгін бүйінігі тұғыл бұғын әмекепстегі күтті спыққар әйеға мақтына бұд, әтәңге болуыны бағара бұд, оның ұттың күнді күрәшілер бейт. Әтәңге ғылджың бұқырды бәнделігі ақсын олық бүйігерден бірінің көрір істер болуын. Көрсе қалері.